nami nomor sangat nomor tuon kobar di kokor jojo nami na tua lima tutu binamar las miroah hita binam Jepang sakap do tai ini yang kota dinalaho merbagas nasida lima majalo pasuk karbonas saripeon siatu hatta marhite na posona tepat Mei tanggal 25 Oktoberon. Jadi adorak sotusi nungabe sikop taulahon di namar kurus saud di ujung basurokan hilir jala denggado ulau namar kurus saud di mardalan di bagasat dami doa sini rohani Tuhan las dapat ma hinauli hina dengganna di tanggal 25 ma lima nama jalo pamas-masu di sialani do na dua ala pon do gogo dala sukuno do panuturion tu na dua ni huta molo uli denggan ulo ni masdalan di arena tabuli ditaro namar lasmi roha molo kurang ulino ni tunggu kita non nasuri tarlumowi ma diamuna doa sahuta alana sisa ada guru do kita natape na tua kulit imargatta alani ma tuturi hamuma hami suluk bolon asan dia tiuru launi merdalan dohuk dinggan anggo songon sawatik mahu atau kami taringot dia ke rumang ni pakkatayo di nomor kurus saud dia guar ni ulau ni nungabe jelas ulau taruh jual nomor lapatan dia alamat sama ulau ni Rabu Pinuma napinawo hak ni tangyang 5 sinawat napakasahat 20 juta tu 5 bulan-bulan yang nyabangan untuk ngalaho bulan tak marga limpo jadi sama patujuluna nungabe kapasahat 10 juta anggo hina orang kopi pasahat taman 2 juta anggo dinamakan ahon ingot-ingot dan nungabe masih pauluan jaka kulina di sana nampak pungu jadi anggo ingot-ingot nungabe 2 sada lasi menutuluk-uluk betul las hamudan non tua nama ngulupun jadi aku sirap manis tu pinggap panukunan lasima tetap lasiro 2 sada jadi duduk kusi anggo di banat gayor asin sudah pernah opat 20 hari cuma nasida anggo ulus sidalota sian gula-gula lipong sian lepar ma ngaluhut ulus pas samok nang ulus rela gitu kan lima anggo taringot tu nama jalur napa sahabat anggo tu maraku anggo ini sini jadi taringot di sima di laun 7 bonan non tabuhai 2 non di namar si buhai 5 jam 2 pagi di Jermal Tulu jam 8 pagi Mei di Gang Muara jala pamasuk-masukan na pe di gereja HKBP Hebron do Jermal Tulu donok boy rumah dalan alani masih buhay lo tupa maparjabaron damar jabar ro sina 22 juta alani lagi buat kamu na 22 juta tak mabuhay na ulit ading gamay kita dulot day adong mahamu di si melutup pihak perwakilan na ulit ading gamma jadi majalo pamasu-masuon di gereja HKBP Hebron jam 10 napulur mahita jam 10 di gereja nah isiman non nakapamulan mulia iman na makrogasi soksong